Dámy a páni, stál sa cez víkend nešvar na českom internete. Som veľmi rád, že som si to nehal až po víkende, pretože k tomu sa stalo ešte viacero vecí, ktoré vyskytli vlastne až po tom videu. A som rád, že ich tu budeme mať akéby všetky naraz. Pretože jedna z mojich obľúbených influencerie, Kerry Kirsten, sa vyjadrila k jej predošlým vzťahom a internet to strašne rieši. Mne osobne by to bolo asi jedno, pokiaľ by som nemal z každej strany vyspamované, že sa mám na to pozrieť. A to nielen, že od vás, akože v čete a v DM-kách, ale aj od mojich známych, hej? Kamo, hneď Vidra mi posielal všetko možné k tomu. Roman, s Romanom sme sa o tom bavili pred podcastom, Šarka to tu riešila doma, takže ideme sa na to pozrieť spoločne. Čo vy na to? Furt dokola poslouchat nejaký keci typu, že ať se vrátim k niekomu ze svých ex, nebo poslouchat, že ja som ta špatná, že ja som niekomu ublížila, takže... Čajka ešte nikdy nestreamovala asi videohry a nikdy sa jej nepýtali, kedy dá hru, ktorú vlastne už z duše nenavidíš, veš? Presne to isté, čo ona zažíva s bývalými, ja zažívam s fazmofóbiou proste. Ona tam proste dá toto intro ešte, chápeš, že to je basic story time vlastne video. V momente by som nebral to video vážne, chápeš, ona proste tunak ide, ježiš, ja mám toho dosť, idem sa vyjadriť a proste postavím sa za seba. A za tým. No počkaj, video neobsahuje reklamy, není speneženo. Ale ja som sa musel hodiť na účet, kde mám prémium, aby mi nedalo reklamu. Ej, no tak v momente sa vracám na účet, kde nemám prémium. Tak na čo čekáš? Haló! Tak teraz je otázne, či nás vyfakovala platforma, alebo nás vyfakovala Kerry Kirsten. Podnikateľka. Okej, ako ja, mne to je jedno viac menej, však ako aj keby tam nechala reklamy, bolo by mi to dosť jedno. Sme malý trh, treba zarábať, ja to chápem. Ja to úplne chápem a mať akože za 2 dní skoro mega je úlet. Tak poďme na to. Väčšina z vás asi ví, že som mala za život pouze 2 vztahy a oba byli nejakým spôsobom veřejný, takže víme, o koho ide. Videu nechci tak úplne menovať, nechci, aby to vypadalo, že nebo pôsobilo, že chci niekoho cieľene poškozovať. Počkaj, jak ako nechce nikoho cieľene poškozovať? Za celý život som mala 2 vzťahy, obidva boli verejné, ale nechcem nikoho menovať, je brutálne. Bože, Kerry, milujem to video a to iba minútu kúkam. Takže to pojmu diskrétne. Jeden prípad... Dyk aké diskrétne! Kamu, dyk... Toto nechápem, prečo až v takom veľkom meritku tu tí ľudia riešia. Jasné, však poohováraš, hej, však... Hej, sme ľudia, obzvlášť v Československu, tunak ohováranie je druhý šport hneď po alkoholizme. Čiže ja chápem, že ľudia nejakým spôsobom riešia vzťahy cudzích ľudí. Proste je to vzrušo riešiť, ja im viac menej. Nezastávam sa toho, ale chápem, že to ľudia robia. Ale až tak? To až tak vás musí zaujímať nejaká proste postpubertálna influencerka, že sa rozišla? To je až také asi. OK, ja chcem pochopiť, prečo to má skoro 1 000 000 za 2 dní. Takže si to idem kvôli tomu pozrieť. Proč sme sa rozešli a jak to medzi náma bylo? Rozešla som sa teda ja, z mojej strany bylo to... Dík, ešte nám to dropne DMs. Čajka, jaká diskrétna, ešte profilovku čavovú tam dá. Nice. Ja už nič zároveň nemusím, ja končím, je správnej čas to udelať. Mrzí mne to, že musím udelať takhle, ale tohle by mne zničilo. To si neřekla, mrzí mne to. Ja to všetko napravím, chce to jen čas, ale jak myslíš, zlato je pozde, vzdávam to. Najviac v pohode lolko chat, čo by mohol byť, ale bohužiaľ je to o vzťahoch. Človek by nikdy neřekl, jak sa za takovou nevinnou tvářičkou môže schovávať takovej hulvát, ktorý se... Kamo, jak ako nevinnou, však on je dokonalý. Brátu, jak ako nevinnou. Hej, myslíte si, že to ťa dokáže keby unaviť sa tak tváriť? Alebo som iba hejter a on sa ináč takto tvári, že to je default. Lebo on sa netvári, že takto, on sa tvári, že... Chápeš? On je proste dokonalý. Zakazoval mi vieci, urážil mne, vydíral, ponižoval, schazoval a hrozným spôsobom teda se mnou manipuloval. Byl strašne žárlivý, dělal mi neskutečne žárlivý scény kvôli ničemu. Stalkoval moji lokaci, to stačilo, abych se hnula z baráku. Tak to je už je hrot. Akože keď ťa vyslovene musí čavo... Keď ti robí toto a ešte do toho ťa v podstate sleduje, ako to je fakt hrúza. Čavo, čo vyzerá takto, tak totálne najviac neistý sám sebou. Proste sebavedomie nulové, keď musí takto ponižovať čajočko. Ak je to pravda, samozrejme, počujeme iba jednu stranu, sa pozrieme potom na vyjadrenia. Úprimne ma toto ale moc neprekvapuje pri tom týpkovi, ak to je pravda. Pretože keď točíš takéto TikToky, kde sa hráš na najviac chutného, aby si sa zapáčil čo najviac proste ľuďom, alebo budeme k sebe úprimní, čajočkám. Za mňa, keď toto proste potrebuješ pušovať, že si takýto perfektný proste fuckboyko, tak to sebavedomie musíš mať nejako proste chytené. Alebo možno má sebavedomie toho, že si je vedomý, že proste je taký prebabí taký cukrík, hej, že proste to berú, takže on je taký ten typický LA chlapec, čo proste sa tvorí takto a toto. Ale
jedna jediná poznámka k tomu, alebo jeden jediný protiargument k tomu, aký on je super v jeho hlave, tak sa zosype strašne. A to si viem predstaviť, že vtedy by mohlo prísť to, že začne stalkovať a ponižovať pred kamošmi, aby on stále to svoje sebavedomie nejako držal, vieš? Se zamknul a začal si tam projíždět moje chaty, hlavně teda speciálně chaty s mým prvním ex. Měl totiž jako furt nějaký pocit, že já s ním určitě něco mám. Přitom tam ten náš vztah skončil jako v takovém friendzónu, že tam absolutně nebylo o čem. Ten člověk pro mě už nebyl atraktivní, absolutně mě nepřitahoval a jako nikdy... Akože dobré, to mi může obhajovat, kolko chce ta Kerry, ale pokiaľ si v novom vzťahu a stále si píšeš so svojím ex, hoci čo iné než len tie veci, že kedy si môžeš dojsť po svoje veci, ktoré chceš mať akože so sebou, tak je to za mňa akože taká dosť chujovina. Ja verím tomu, že nemusí to byť vždy akože zo strany tej ženskej nejaké podvádzanie, ale už iba z rešpektu toho vzťahu by som to proste nerobil. Jasné, keď sa ti proste raz za čas ozve a máte nejakých podobných známych alebo rodinu, že sa ešte stále bavia, aj to je divné, ináč to by som nejako skúsil vyriešiť, tak jasné, odpíšeš zo slušnosti, hej, ale keby tam je nejaká súvislo dlhá konverzácia, je mi jedno o čom. Kľudne kámo, nech sa bavia aj o tom, že vonku prší, ale fakt, že dlhodobo, tak z mojej strany, v mojich očiach je to minimálne disrespekt k tomu vzťahu, čo máš teraz. Rozumieš? Obe strany by nemali mať kontakt s ex, keď sú v novom vzťahu. Jo, ako ja som tiež za. Ja som tiež za. No a tohle sa jednou dohnalo až do takového extrému, kde když si začal kontrolovať, co ja som lajkla na TikToku a našel tam, že já jsem lajkla video mýho prvního ex, kde teda byl shodou náhod jako Chrysos, který ho hlídal a byl to vlastně i důvod, proč jsem to lajkla, tak mě za to uhodil. Nebo uhodil, no. Vrazil mi takovou, že mi až křuplo za krkem, jo? Čo si blázen, to tento chlapec? No nič, no, doteraz si bol v mojich očiach perfektný a už si to úplne strátil, oh my god. Ako to, že je fakt dal čapák, je fakt vážne. Keď čavo udre ženu bez toho, aby to ona chcela, tak je proste kok. Môže to byť sebavejšia pič. Môže to byť fakt, že extrémne ťa môže nasírať, ale pokiaľ jej fakt dáš čapák, tak si proste kretan. Bohužiaľ, ako za mňa, v mojich očiach určite. A čavo tunak dal nejakú fotečku bez trička a čajka mu napísala pojebte, až nebudeš mít holku a týpek, že jsi sem ready. Ja nemám slov. Ej, jo, hej, wow, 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 ďalej, ďalej. Snapchatu. Ďalej, next slide, ďakujem. To už by som mal piť. Proste keď má v pláne čavo si tam vypísovať s inými čajkami, však nech za nimi beží, bye bye. Alebo myslíte si, že ona na to prišla, došla ho konfrontovať a čavo iba že... To tak není, babe. A ona, je to tak, a on. Prečo si bola tak dlho? Ani by som nemal chuť sa o tom baviť. Tak ho mala ráda, ne? Čavo ti dá čapák, nájdeš mu čety, ešte vidíš, že je s inými kurvami vonku a ty si povieš, že možno to tak není, ak si myslím ja. Láska je slepá? Jo, asi hej, asi emócie ti proste zahmlia tú hlavu, ale ja to nemôžem vnímať asi ako žena, že? Asi to berem úplne inak, ale proste kamo. Ja si myslím, že už vtedy, keby som od neho dostal čapak ako žena, tak už tam by sa mi začalo vyjasňovať, že hej, tak to není dobré úplne. On ke konci chodil jako s cucákama na krku, to má jako, strašne tvrdil, že to má jako z tréningu, jo? Nevím, jak sa povede človeku udelať cucák z tréningu, ale budíš, nechme to tak. Kamo! To vy nepoznáte? Stará dobrá finta. Čau, vydáš. Dáš mu tak a jak sa otočí krkom, hneď mu dáš cucek. Vypne ho do dvoch se... To nepoznáte? Klasický move. Punch and suck sa to volá. Alebo dá sa tomu hovoriť aj sucker punch. Sorry, to bol fakt zlý, ideme ďalej. Úplne najväčší bomba toho... Rišino, díky. ...bylo to, když som taky po rozchodu až potkala náhodne jeho bejvalou. My sme sa teda neznali, jo, jenom sme tak jako o sobě pasivne viedeli, že existujem, ale ona na mne proste najednou začala, že jako jestli som se sebou spokojená, jak som sa k nemu zachovala, jak som mu chudáčkovi jako ublížila. Ľudia robia hlavne zo svojich životov také telenovely. Ja toto nechápem, proste skončil váš vzťah, bye bye, ste cudzí ľudia od tej doby, ne? Ľudia robia zo všetkého teraz úplnú dramu, pretože oni chcú byť hlavné postavy. V každom živote, u každého chcú byť hlavná postava. Tak robia zo seba, kámo, je to proste rozchod. To sa
každú minútu sa stane rozchod na svete. Každú sekundu sa niekto rozchádza na svete, kurva. Teraz sa nebavím o Kerry, však dobre, veď tu nech sa to riešilo, lebo ten vzťah mala verejný. Ale teraz o tej čajke, čo hovorí? Si spokojná, jak si mu dojebala život? Kurva, čo ťa do toho? Bola si tam? Čo si Harry Potter, Chamber of Secrets? Knižka Toma Riddla, vrátilo ťa to tam? Bola si tam? Z tretej osoby kukala? Čo sa stalo doma, alebo čo? Toto má vyvytočiť. Toto má fakt vyvytočiť. Už sme sa dobrali k tomu, že to celý mesíce našeho vztahu, teda s nejakýma menšíma pauzama, táhal s náma oběma naraz. Ty pič, kamo, môj boj! Týpek proste došiel, že čaute. Splinter Cell Double Agent, Sam Fisher, čau. Ale i všem svým kamarádům tvrdil, jak vlastně spolu ani nejsme, jak mě pouze a čistě využívá pro fame, že si chce nahrabat čísla a sledující na Instagramu a že až bude slavnější než já, tak mě pošle do No, Mne na jednej strane tej Kerry ľúto proste. Ale na druhú stranu, kedy Kerry proste došla k záveru, že vidí čavové tieto videá? Že toto proste čajka videla a že... Jo, to fiknem a budem s ním. No, hej. Come on, vyrobiť lievance? Jo, asi si ho zoberiem jedného dňa, hej. I can change him, Hitler. Ježiš, áno, I can fix him. Sa tak Kerry iba, vieš? Vy ani neviete, akú strašnú mám chuť kliknúť na tento stream, kde proste agent Jake 100% je Elden Ring. Strašne mám chuť odkliknúť. Furt měl za to, že ako ja mu niekde zahybám, byl tým úplne jak nemocný. No to sa podľa mňa už vláčilo s tým, že to robil on, vieš? Nechcel byť porazený v tom, že to ona urobí tiež, lebo má to ego proste strašne malinké a zhodené, alebo jak to povedať. Čau má proste fakt ego z porcelánu. Preto chodil za 20 ďalšími čajačkami sa vybavovať, točil takéto thirst trap TikToky na 15-ročné čajky, ale ak by to robila ona, tak on by to nezvládol. Ja si viem predstaviť, že on by proste podvádzal 2, 3, 4 roky Kerry, ale ako náhle by ona jeho raz podviedla a dozvedel by sa, tak by mal hýsak jak blázon, plakal by 6 dní a hovoril o tom, aké sú ženy proste pí. Takže mě po rozchodu začal špinit, vykládat lži, špínu na mě, špínu na náš rozchod, aby se všichni jako dozvěděli, že už spolu nejsme a jak to jako bylo, aby jako dostal tu pozornost, aby dostal tu lítost, aby si jako nahrabal čísla na tom ještě. Já si myslím, že toto videjko ničemu nepomůže, jinak jako jasné, pomůže v jedné věci, že bude sledované. Jo, to je fajn, to je super, těšíme se. Ale že by se ten týpek nějak změnil, to pochybujem. To jakože vůbec nic nevyřeší. Všechno nakonec semelo boží mlíny a boží mlíny v tomto prípade budú také, že vzťahov, ako mal teraz ten Dan z Kerry, bude mať Dan viac a viac a viac a bude potom taká, jak sa tomu povie, bude všetkým známe, že čavo v tých vzťahoch taký proste. Ja chápem, že to Kerry sere, že také niečo proste ten čavo robí, ale ja na jej mieste fakt, ja by som to nehal tak, pretože ten typek, ak je fakt taký, ako ona popisuje, tak bude mať ďalší a ďalší a ďalší vzťah taký istý a už sa to bude iba kopiť a bye bye. Asi chcela očistiť svoje meno. No jasné, ja to chápem. Ja chápem, že toto takto natočila, ale toto samotné, okrem toho, že to má strašné views, ničemu nepomôže. Nejenže dělal tohle to všechno, ale on i maximálne zneužíval moje dobroty a toho, že som proste hodná a dělal si ze mne taxík, služku, hotel, tady skoro restauraci, bankomat, a někdy divné svoji matku. Fňukal, ať mu koupím nový oblečení, nový boty, iPhone, sluchátka, PlayStation, že chce jít na dovolenou, že nechce se... Kdyby mu chcela fuckery ublížit, tak mu koupí Xbox. PlayStation chcem. No koupil by si ho na šupu, ne? Samozřejmě, úplně chápem. Přišel s výmyslem, že bude dělat trading, ať ho založím a pošlu mu nějakých pár desítek tisíc. Nebo... Samozřejmě, že musel začať tradit, musel. Keď sa ti nechce podnikať a nějaké tuke si zarobiť sám, choď rovno tradiť. Z toho stalo to, že ze mě začal ždímat i jeho bratr, že prostě to bylo už nejenom, že potřebuje jako on, ale že i chudáček jeho bratra, že taky nový oblečení a taky nový iPhone a tohleto, tamhleto a že on přeci nebude sedět doma, když někam jedeme. No katastrofa. Pak si teda nakonec nebrala servítky ani jeho rodina a začali ze mě tahat prachy i oni. Čo? Ale to je iba, že on je degeš. Nie. Jako přišel s tím, že mají nějaký finanční problémy, že... Si představ, že celá jeho rodina dojde, že...
PlayStation. A tak Kerry, a celá rodina. Že jim hrozí exekuce nebo co, ať to za ně zaplatím, ještě se... To je datlobrat? Týpek, ne, sorry. No ako jasné, ako dobre, zase verím tomu, že sa tu dá plnúť stále tá karta toho, že proste bola slepo zamilovaná, ale hoši. Ja si myslím, že aj slepý koň by to tak pochopil, že hej, to už bye bye, že to je zloba. Že to je fakt proste vypočítavý čávo, čo som zo mňa chce iba vymilkovať všetko, čo mám. Či ne, babi, teraz sa vyjadrite vy, babi. Týpek by to skúsil jednou a letí. Keď tam sú tie city, môže byť slepá, ale až tak? Čaj mala týpka, ktorého chcela každá, tak mu to tolerovala. Každá? Chápem, áno. Rozumiem. Potrebujem, aby si mi povedala, že či tiež by si bola schopná dotovať čava proste. Na koji chcete, že hej? Áno, a ešte k tomu, že na koji, že full package? Dobre, máme tu vyjadrenie. Jak ako ideš? Ja chcem byť ako on? Dneska do vane si berem novú bath bombu, čo budeme mať jak merch. Je to spolupráci s Whirlpoolom. Dáva šarce svoj mobil, je verný. Come on, ja nemám čo skrývať pred tou ženou. To je absolútne. Proste ja tam mám prihlásené všetko, čiže keď si chce pozrieť, ja nemám čo skrývať, bratu. Nemám. Ale ja si upřímne myslím, že tohle není úplne vo vieku, že tohle je spíš ako o charakteru, že jestli 18 nebo 28, že je to nakonec úplne jedno. Protože minimálne mýmu prvnímu ex, ktorý byl o tých 10 let starší a bylo mu tých 28, tak ako v niektorých věcech nebyl úplne o moc lepší. Tam sice ako nešlo o nejaký ubližování nebo podvádění, lhaní a tyhle ty věci, ale co se týče těch peněz, tak tam to ako o moc jiný nebylo. Tam to bylo vlastně vesměs to samý. Tam jsem taky vždycky všechno táhnula, já všechno jsem platila, já všechno jsem kupovala, já o všechno jsem se starala, všechno jsem zařizovala. Ať už v rámci domácnosti, bydlení, auta, dovolených, úplně... Hej, tak ale počkej, tak to už mi přijde, keď se to tak trošku opakuje, že či není úplně vina na jiné straně. Akože jasné, jsou to kreteni, ty chlapci, keď ju nějako vydržiavali a by aj dosť jej kokotina nějakým způsobem proti tomu nič nespravila, vieš? Lebo v konečnom dôsledku vzťahy sú o komunikácii. Ja chápem, slepé zamilovanie, neviem čo všetko, ale vy máte... To sa tak volá, že tvoríte pár. To není, že je tu jedna hlavná postava vzťahu a potom je tu sidekick. Není tu, že Batman a Robin. Vy ste tam dvaja. Čiže keď ťa niečo sere, máš sa ozvať. Ne? Vždycky, keď príde nejaký problém, aspoň z toho, čo ja som videl o svojom okolí, tak ľudia zdrhajú do virtuálu, na socky. A preto si vypisujú s inými čajkami, s inými chlapcami, pretože to, čo nefunguje v tom vzťahu, si kompenzujú v tom online svete a preto tak inklinujú k tomu instantne hľadať inú možnosť. Ľudia dneska proste, to, tým, jak fungujú proste Tindery a sociálne siete, že ty proste niečo ti nevyhovuje, tak hneď... To je tá istá filozofia, ak že poškrabeš si displej na telefóne, tak miesto toho, aby si ho opravil, si kúpiš nový. To je presne tá istá mentalita. A pritom, keď si dement, tak aj na tom novom telefóne ti praskne displej alebo poškrabeš si ho. To je tá istá mentalita. Ty skočíš z jedného nefunkčného vzťahu do ďalšieho, tam je veľká šanca, že sa ti posere to isté. I dárky mi kupoval z mojich peněz. Všechno vždycky, ať už za nás, za sebe nebo za mě, platil mojí kartou, kterou si nahrál do telefonu. Nahrál si ji i do všech možných aplikací. A to je akože Nikos už toto, hej? To už sme preskočili. Come on, Nikos. Ja som myslel, že on bude ten borec na tejto se a v podstate niekto to isto bude brať, že borec je, keď tak to dokázal vyspúľať čáčku. Když som si dovolila říct, ať si odebere, že sa mi to nelíbí a že s tým nesouhlasím, tak som nakonec ešte ja byla ta špatná, že ako co mne ubyde. Pak to nakonec řešil až môj právnik. I tam jako... To už je extrém, to už je ťažký extrém. Nikos? Fakt? Bol tiež takto? Nemal takú tú zaujímavú fotku? Že to bylo jako hrozně wow, přijel na letiště do Frankfurtu za ní, aby nemusela řídit, ale to bylo prostě, aby se jako blisknul na video, aby jako všem dokázal, jak je nejlepší a jako co by pro mě neudělal, jak je kluk snu, nebo pak jako wow, on jí udělal krásný narozeniny v New Yorku. Ale zase, protože se chtěl blisknout na video a jako to, že to zaplatil z mých peněz, to už vlastně... To je pekný sranec, ty kokos, to nie. Ja som si fakt myslel, že Nikos je frajer. Ach jaj. To ako nebylo jediný, co mu bylo pod úroveň, to proste ešte ako spolupráce a reklamy. Tohle všechno mu bylo ako pod úroveň, to bylo hrozne trapný a nechtý. Není teraz on vo veľkých reklamách na Airbank náhodou? Tohle je môj spořák. Ten jec. A tam by sedel na tých taškách, len by mali hlavy Kerry.
To je dobrý sranec. Nech se odměňovat jako já? Nech se odměňovat jako já, najdi si frajerku. Nechápu, že jsem jako 5 let v tomhle jako dokázala takhle jako fungovat, že jsem to jako vydržela, že jsem furt tak jako naivně věřila, že se něco změní. Já mám trošku pocit, že Kerry má ráda chlapce, co mají divné ego. Já nevím, čo si má, ako, čo som si ja odniesol z tohto videa je, že Kerry miesto toho, aby nejakým spôsobom sa na dlhodobejší vzťah pozrela aj trošku racionálne, tak rieši veci emotívne. A to je aj výsledok toto videa, akože to videjko není zlé. Ja som myslel, že to bude väčší sranec, však ako keď do teba chodí nejaký sociálny tlak a ešte vlastne v prípade toho Dana, že v kuse v podstate toto nejako okrajovo rieši na svojich sockách, ja by som tiež vypenil, to ako sa nebavme. Ale jediné, čo som si z tohto tak nejak odnesol, že OK, tak Dan neprekvapuje ma, že bol proste kár. To ma nejak extra neprekvapuje. Ten Nikos ma trošku prekvapuje, ale až tak dobre ho nepoznám. A hlavnú myšlienku, že som si odnesol, že Kerry ma proste zlý vkus na chlapcov, no. U toho Nikose tomu nevěřím. Hej, urval filtr, pozri sa. Všeobecne o influenceroch, teraz nie iba o Nikosovi. Ty vidíš iba zlomok toho, čo oni sú zač. Ja napríklad nepôsobím tak úplne na streamoch, ale ja napríklad viem pri veľmi banálnych veciach vybuchnúť akože od nervov. A dobre, je to vidno na tých streamoch občas. Ale chápeš, čo myslím? Že napríklad ja verím tomu, že niektorí z vás, keby ma stretnete na verejnosti a pokecáte so mnou, tak nemáte zo mňa akože nejaký lepší pocit, než ten, čo vám odovzdám na streame, chápeš? Proste to, čo ty vidíš na sociálnych sieťach od influencerov, to je to, čo oni tebe chcú dať. Jasné, že nikto ti nedá pohľad seba, jak proste si vydržiava frajerku, alebo pohľad seba, ako podvádza si frajerku. Jasné, že to nikto nedá von. Dobre, ja toto video chápem. Ako pôvodne som si myslel, že to bude proste tupá sprostosť. Hej, fakt som si myslel, že to proste bude pubertálna sračka, ale ja video tej Kerry chápem proste. 9 mesiacov som v tomto žil a pak z neopravnené žárlivosti skončila a jeho rukou v bezviedomí, ten šok, no a i mysleť na to nechci, takže absolútne rozumím. Proč se v tom tak vidím? Ne ve všem, ale děkuji za tohle video. Lidi potřebují znám tenhle typ osobnosti, protože se množí jak houby po dešti. Narcista dokáže lidi okouzlit svou přetvářkou. Nejhorší na tom je, že jediný, kdo vidí, jaký to opravdu je ta daná osoba v tom vztahu. Ostatní vidí jen tu pretvářovací slupku. Všichni okolo mají růžové brýle až na oběť. Tak to je ještě více časté, než by som povedal. Byl jsi se mnou jenom kvůli penězům? Ne. Ale! To vůbec nefunguje. Ale! Nebyl jsem kvůli tebou kvůli penězům, když to víš. Když to víš, že pohodě. No právě, že nevím. Ale. Proto se ptám. Proč bych s tebou byl takovou dobu? No právě, protože nevím. Protože jsi měl dobře. Měl jsem se dobře, ale ne kvůli penězům. Pojďme se pozrieť na vyjadrenia. Ani nevím vlastně, kde mám začít. Čekal jsem, že natočíš nějaký video o našem vztahu, jenom jsem nečekal, že to bude video plný lží a pomluv. A mě to vlastně asi ani nepřekvapuje. Každopádně bych byl moc rád, kdybyste to video dokoukali do konce a poslechli si moji verzi. Než začnu mluvit, tak mi je fakt nepříjemný točit tohle video, ale prostě se těm lžím nějak bránit musím. Tak ty čety s holkama to asi nemá úplně cenu zapírat. Jak nemá cenu rozebírat? My jste mohli vidět nějaký screenshoty a tak dále. Každopádně se nemyslím, že jsem si vypisoval s někým hodně a nebo nějaký nevhodný věci. Jak jako vypisoval hodně? Například, když ti čajka pově, že keby si single tě vyjebem, tak napíše, že jsem ready. Není vela napísané, ale pově to dost. Jsem si vědom toho, že jsem v tom vztahu udělal hodně chyb, jsem toho posral. Ale přijde mi nefér, aby mě označovala jako tyrana, násilníka a manipulátora. Ještě tam dávala nějakou fotku mýho krku, jak jsem tady měl něco mezi odřeninou a spáleninou, vypadalo to jako cucák. Každopádně já jsem to měl z tréninku, ona mě osočovala z toho, že to mám prostě od nějaký holky. A to bych musel být úplnej dement, abych jí podváděl a ještě si nechal dělat cucáky na viditelné místo. Zarazila mě jedna věc, jak jsi řekla, že ses náhodně potkala s mojí ex. Neexistuje asi vesmír, kde zrovna vy dvě byste se potkali úplně náhodou, takže... To jakože je asi úplně jedno.
Ale dobré. A nevím, co na to říct. Je fakt hezký, že jste dali hlavy dohromady a rozhodli se, že mi z života uděláte peklo. Dál říká. Tyk, jaký edit! Roman, můžeš dát len tak od tohto bodu ďalej vo videu, že random budem robiť. Ukazoval na věci a chtěl po ní, aby mi to kupovala. To je úplná blbost, bullshit prostě. Ba naopak, já vždycky, když jsem od ní něco dostal, ať to bylo prostě, já nevím, dovolená nebo nějakou dražší věc, tak mi to prostě bylo blbý. A rozhodně jsem se neukazoval na další a nechtěl, aby mi to kupovala. Hodně kolem Vánoc jsme se měli vidět normálně si promluvit. Místo toho po dvou měsících to vlastně vypadá, jak to teď vypadá. Házíme na sebe špínu na internetu, no, jenom nerozumím. Tak jakoby ty nejsi žádná chudinka v tomto, však ty si to robil těž, ne? Vy jste se fakt našli jinak, jako keď se nad tím takto zamýšlám. Typek viac kontroluje, či je na tom videjku chutný. On se kuká na ten svoj, to úplně vidíš, on tými očami kuká smerom doľava, čiže zrkadlo, čiže doprava, on je z jeho uhlu pohľadu jakoby na pravej strane telefonu, čiže on sa iba kontroluje, či je chutný. On viac efortu dáva, aby bol pekný na videu, než aby hovoril k veci. A začal sa zvídať s niekým iným, stačilo mi to normálne říct, ale nemuselo by toho asi... Borešek, ty si upávam! Jak ako ona ti mala povedať? A ty si niečo nepovedal, hej? Ja k tebe nechovám žiadnu zášť, přeju ti, aby si našla niekoho, o kom si nebudeš myslet, že tě má jenom na penízky a pro slávu. Teď znáte moji verzi, můžete si udělat každý svůj obrázek na to. Ve finále pro mě je nejdůležitější, že moje okolí ví, jak to celé bylo, vědí, jaký jsem. Čavo, nič nevysvětlil. Něco od nás. Čavo, nič nepovedal. To je v píči. Máme tu ešte Nikosa. Chápu, že čekáte na moje vyjadrenie, tak poďme na to. Nečekejte nic útočného vytahovania sokrej konverzácií a podobných odporností. Svedomí mám čistý, jen sa musím brániť proti narčením, ktoré padli. Ačkoliv sa totiž môže zdáť, že to je jenom nevinný prohlášení, ktoré zabaví pár lidí na sítich. Má dopad na spoustu vecí v mým osobním i pracovním živote. Existuje jedna vec, ktorá ve videu nezaznela. Jak to tak ve väčšine vztahu býva, po našom rozchodu sme medzi sebou mali nejaké nevyriešené finance. Na tie ale reálne existuje smlouva medzi mnou a dotyčnou osobou, dohoda o splacení dlhu, ktorou sepsa po našom rozchodu jej právnik a je tam napsáno, že si finančne nic nedlžíme a vše je srovnaný. Časť svojí práce nebo spolupráce som fakturoval na jej fakturační údaje, pretože sa jej to hodilo do účetnictví. Spätne je to blbosť, ale nebral som to tehdy ako problém, když sme mieli spoločnú domácnosť. Ze stejných dôvodu som miel i kartu od jej účtu v mobilu, ale kartu vystavenú na moje meno. Během našeho vztahu som pro ní více mne pracoval, strial som jej YouTube videa, väčšinou vymýšľal, balil a posílal merch. Tak to ako dosť ako mení uhol pohľadu, nie? Keď mali akéby spoločné love za to, že spoločne robili veci. Či iba ja to vidím ako teraz tak trošku rúžovo z jeho pohľadu. Nikto nemôže říct, že bych si budoval svoje meno na ní a na ní kašlal. K tomu se váže i osočení, že som s ní byl jen kvôli slávie. Težko sa mi to poslúcha teď chvíli potom, co som i rok po rozchodu byl ten první, komu zavolal, když jí bylo špatne a ja jí bez váhaní vozil do nemocnice. A toto je presne ono, hoši. Veľa ľudí po TikToku, čo som videl nejaký feedback, sú také, že hneď sú zakery. Čo ako chápem, lebo viem si predstaviť, že veľa báb sa vie s týmto nejako stotožniť, že proste majú na p***u vzťah, ak sú sa z neho vykričať. I bez vami vozil s kocorama na veterínu, nebo hrešil problémy s iným tejdejším přítelem. Vyjadrovať sem se nechtel, ale když som videl, co to spôsobilo a kolika lidem dneska stačí jednostranná výpoveď, navíc rok a pol po rozchodu, musím veci uviesť na pravú míru. Měla dost příležitostí to říct, byli jsme spolu v detektoru, kde nic takového nezaznělo. V několika rozhovorech prohlásila, že jsme si nikdy nic neudělali, normálně jsme se bavili a vytáhnou to teď. Ještě ve spojitosti s jejím dalším přítelem mi prostě nepřijde fér. Tímhle pro mě tohle téma, kauza její osoba končí. Čau, nám ještě dropně Edward prostě na konci. Hodilo sa mi do účetníctví, ty si byl vedený na pracáku a neměl si jak fakturovať, pretože si neměl živnosť, měl si kartu na svoje jméno, ale od mého firemního účtu. Moje zlatá karta byla nepřenosná, na tu si právo neměl a taky řešil môj právnik ako odcizení. Mimo jiné, svůj dluh teda ani ne jeho směšnou polovinu si splatil až v prosinci 2023, když to řekneš bez detailu, trochu to mění význam, chápu, co potřebuješ. Ježiši Kriste. Poďme si odniesť jednu faktickú vec.
všetky tri strany sú jeble. V tomto celom. Je to poslední, co k tomu sdílím, protože se to údajně zase lží a už mě to fakt ne, už mě to nebaví fakt. Odřídla jsem zbytečnou omáčku, hned podrobného vyúčtování položek a seznam toho, co všechno to bylo a teda je to osobní a nepodstatné. Okay, tunak je v prvém zastupnění v týchto výzvách. Jednak z naplacení částky v souhrné výši 872 373 českých korun. Z výše uvedené vyplývá, že klientka vynaložila za uvedené minimálně částku 1 706 500, keby to radšej dala Datlovi. Moje zlatá karta byla nepřenosná, neměla právě využívat a opakovaně jsem ho žádala, ať si vymaže, je to izde. Nemám důvod, proč, důvod si věci vymýšlet, navíc na vše zmíněné ve videu mám podklady. Ta dohoda, kterou se ohání, že byla po rozchodu, ta byla až listopad, prosím, 2023, takže ono to popravdě zase taká stará záležitost není. That's it, I'm done. Toto dal Dan. Já se nepřestávám divit, tak nejdřív jsem manipulátor násilných stalker a teď mám ještě malé pele, holka, já teda nechápu, proč si se mnou byla a ještě mě živila, jak všude tvrdíš, asi jsem nebyl tak špatný. Nechápu, že tohle byl člověk. Kámo, to najviac potvrzuje, že jsem povedal, že čavo má takéto ego. Otázka. Má väčšie ego alebo pevie? Ne, dobré, hej, hej. Nikto sa nezasmeje, bol to detinský joke, máme byť lepší, máme 26 rokov. Jo, ako Preston. Oni sa fakt našli, títo traja. Ako z môjho uhla pohľadu, čo tu teraz pozerám poslednú hodinu, oni sa traja fakt našli. Normálne, type byť ľudí, ktorý mal byť nejakým spôsobom vo svojom trojholníku asi. To je proste vzťahová dráma, telenovela, len to není nahrané, je to nejakým spôsobom reálne. A je to verejné, no. A ľudia to majú radi, lebo vieš čo, ľudia sa jakoby odpútajú od svojich osobných problémov a v podstate majú taký pocit, že žijú v tom probléme s nimi, ale iba ako taký spektátor. To je presne princíp, ako funguje Clash of the Stars. Dvaja sa mlátia, zbytok sa zabava. Mohli by spolu začať chodiť Dan s Nikom a bolo by to vyriešené, kruhu zatvorený? True. A ešte by to bolo tým pádom aj Netflix friendly. Jo. Jaj. Nič, keby som chcel nejako busnúť si proste socky, tak zahráme so Šarkou proste rozchod fejkový. A dám sa dokopy s Romanom. A vybavené! Kámo, keby to šlo fakt do koprov, tak mám plán. Kámo, prečo má typek rozhovor nastrihaný jak trailer na film? Ale ako ani ne, že dobrý film. Chápeš, ne? Protože jste si psali o rozsáhlejší verzi mýho vyjádření. Já jsem dal jenom ve zkratce, nedal jsem tam ani... To fakt reálně typek musel jít k nějakému svému kamošovi na podcast, aby se věděl vyjadřit? Najednou po dvou měsících od rozchodu přijde a vytáhne na mě úplně nejhnusnější, nejodpornější špíl. To fakt je vycenzurovali jméno, hej? Ty kokos, kamo, o kom se asi můžu bavit? Jo, já netuším, o kom se můžu začet bavit, jo. Ty máš nějakou teorii na to, kde tohle to vzniklo, proč vůbec ona vydala to, co vydala? Lebo ji to sralo? Lebo ji non-stop lidé spájali s ním? Proč se k němu nevrátí tyto srance? Ne? No, moje teorie je taková, že se k ní donesly nějaké věci. Nějaké věci, co jsem třeba udělal, nebo něco, nevím. Jak nevím? Že se spojila s mojí ex, to mě dost zaskočilo. A tudíž tyhle dvě osoby se spojily a rozhodly se, že mi z života udělají peklo. Vytáhli na mě. Kámo, ženy v tomto, keď se rieši, že ohováraně chlapov, alebo prostě nějakým způsobem v úvodzovkách ponižovaně chlapov v takomto haha meritku, tak to je jak gang. Lenže ženské nevedia, že keď toto isté robia chlapi, tak my nejsme gang. My jsme gilda. Hoši? Hoši, a čo je viac? Gilda alebo gang? Protože prostě říkal, jako ona tady říká, že nebude jmenovat a já nevím, co všechno, ale přitom to každému jako doteče. No, prostě tak jako tak to jste si urobili vy tu. To jste si spravili dvě minuty dozadu. Hej, tak vyblurujeme jméno, vypipáme, nebudeme jmenovat. No k***om se asi bavíme. Dick Obama se s ním rozišel, já nevím. Naházala tam hodně špíny nejenom na tebe, ale i na tvoji rodinu. Kde se tohle to v ní jako vzalo? Hele, nevím, ale určitě mi to nepřijde v pohodě. Byly to hodně nějaké osobní věci, výmysly. Každopádně mě to mrzí, že něco takového řekla. Fakt jako je to odpor. Výmysly k tomu to dávala Kerry aj nějaké screenshoty. Takže, Beruška, teď nemůžu mluvit, nejsem sama. Vím o tom, že ti Daník říkal o mých problémech. Mohla bys mi prosím pomoci, potřebuju do příští středy zaplatit 150 000. Ne, čiže... Ne, no.
stalo se a taky jako prostě co si čekala od 17letého kluka, to by bylo 25, když jsme spolu začali a asi se... Tak asi máme viac menej odpovede na to, odkiaľ fúkal vietor. To akože samozrejme neospravedlňuje nič, ak je fakt dal čapak tak, že je ruplo za krkom, tak akože je proste kokot, aj keby mal 12 rokov, proste nevychovaný degeš. To je samozrejme. Ale akože 25 ročná ísť do vzťahu so 17 ročným chlapcom, tam musíš asi čakať, že nebude všetko úplne vyexpené, jak sa hovorí. Než sme spolu začali chodiť, ja som mi to omýval o hlavu, říkal som mi, že som kluk, ktorý doslova nic nemá a ani jsem si to nedokázal představit, prostě začít chodit s holkou, která už má všechno, která je zabezpečená, která má prostě krásný auto, hezký byt a fakt jsem se jako cítil takovej jako ne, že méně cenej, ale prostě vedle ní jsem se fakt cítil jako menší. Prostě jak a místo toho, aby si s tím něco robil, tak si dal čapák a bral od něj peníze. Říkám, nebylo mi to příjemný a rozhodně to není v pohodě, když všechno platí holka vždycky. Víš, co ještě není příjemné? Dostat čapak od čava, čo je třikrát taky jak ty. Není příjemné, obzvlášť, když máte spolu žít. Když pominu to, že nechci teda... Mě to dokukat iba sere. Nemusíme to dokukat, ne? Já si myslím, že se nič nové nedozvíme. Prostě, ježiš, dobrý sranec. Jakože, když se takto pozerám na to, tak oni si minimálně na tu chvílku... Medzi sebou sami seba zaslúžili, akéby. Ako nemyslím si, teraz nechcem tým povedať, že Kerry zaslúžila dostať čapak, to absolútne, to je pekný fakt spravil. Ale v tom, že mali akéby na chuja vzťah, tak si za to proste mohli obidvaja.